Karbi Anglong along tovar krongphli kaselam atum kirim kibi kethekthe pen ajok inut ningkan 7 arta a-oso aphan culvert kekonglong ajok konglong ponbom. Longnit Havar Kimi along tovar akung along kedo Taralangso LP School along class KG2 angdeng kacharlibom Rustom Rongpi lapen Mirmili Teronpi atum asopo ningkan 7 arta Sarbolon Rongpi aphan pini Thangthang niphai 15 arni adap porphai 8 apor malom culvert apum arleng pen nangkekonglong ajok kopai kelangno pen ajok Sarbolon Rongpi aphan culvert apum konglong ponbom. Pinpur ponme labangso a-culvert kibi pon ke tovar krongphli kaselambom atumsi school avaikang alongsi labangso a-culvert kibi pen ajok kopai kelangno pen ajok Sarbolon Rongpi apran dam nangjuilo. Labangso alam aputhak hamphang asong KSA atum arjulongsi KSA CEC Thangsing Timung atum adim paledamsi tovar krongphli kaselambom MD aphan chetongdamsi KSA CEC Thangsing Timung aning kithi thektik pen tovar krongphli kaselambom MD aphan kangchek pon. Lasi labangso kesung ahem atum aphan tovar krongphli kaselam atum nangchelang nangji. Lapen EM Amarsing Tisso ahin pen sitame kerap nangpi nangji pusi apran kedamjui Sarbolon Rongpi ahem atum kachiningri pon. Lapen lapuson kopai kelangno pen apran kedam nangkok ke tovar krongphli kaselambom atumsi adai veklo pusi rat atum sitame kejong padopon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. क्या करेगा बोलो उसको? क्या करेगा बोलो उसको? Who will take the responsibility? हाँ? This is because of your careless. एक बड़ा कंपनी बना है यहाँ पे, फॉरेन लगा रहा है, आपको ख्याल होना चाहिए। What should be the precaution here? देखो अभी वो भी ऊपर लगा हुआ है, वो भी एक्सीडेंट हो सकता है। हाँ? What you think about now? কি একশ্যন ল'ব আপুনি? হা? কি চাইছে? आप कौन है? Who are you in this company? ল'ৰা মৰি গ'ল, তাৰ লাইফ এতিয়া Who are you in this company? আনিব পাৰিব? জোহাৰ কৰিছো। আৰু চাওক, হা? এইটো কওক, কোন আপুনি মেনেজাৰ আপুনি? হা? আপোনালোকে চাব নোৱাৰে? ক'ত কি হৈছে? হা? এইটো কথা নহয়, কিমান সৰু ল'ৰা ইয়াত এক্সিডেণ্ট হৈ গ'ল। হা? কোনে ৰেছপনচিবল? গম পাব লাগে। কওক আপুনি। এইবিলাক চোৱা কোনে ৰেছপনচিবল? গম পাব লাগে। স্কুল ওচৰত আছে। কাৰ আণ্ডাৰত ৰেছপনচিবিলিটি আছে এইটো? We will ban the company. এতিয়া কি একশ্যন ল'ব কওক আপুনি? কাৰ ৰেছপনচিবিলিটি? হা? এতিয়া কি একশ্যন ল'ব আপুনি? কি চাইছে আপুনি? হা? ল'ৰা মৰি গ'ল, তাৰ লাইফ এতিয়া আপুনি আনিব পাৰিব? হা? আৰু চাওক, এইটো Sot Recho arong along than rongker karkli. Pini Thangthang niphai 15 aningkanvang ason thakthak pining aningkan apharman tame arnam arni pen kachepame asai denglo. Borjan constituency keparlo Sot Recho Rongker Committee pen chepatir piponsi Sot Recho arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthak chirung chereksi pining abaha tame arnam arni than theli pen chepame nangji pura pini Thangthang niphai 15 arni angkangpi apharman than rongker karkli asai denglo. Bangso asai kedeng athepi ke lahenlo. Ili hako pen sitame Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo anatthu pensi nangkeplang. Lapusonsi pini tame Sot Recho arong angkangpi along kedokrong solangdo Karbi arat apharman kaike sitame dome thakme nangji anparta ajat asai le choklem chodam tame me-et mephun anparta e-ok epran kepame senji lapen arnam ahirjume kaike kedoverji aphansi than theli volo vosang pen thokjirlo. Pini bangso kethok kejir along than rongker karkli Hemphu Mukrang Rasinja karkli akurusar Kehai Terang, Deopani than karkli akurusar Sing Terang, Dhonsiri than karkli akurusar Soren Teron, Sukanjan than karkli akurusar Khonsing Killing, Jia than karkli akurusar Rajen Engleng, Amrajan athan karkli akurusar Birendra Rongpi, Horichan Sarpo karkli akurusar Riso Killing, laso akurusar atum pensi thokjir ponlo. Pini bangso kethok kejir pon along vomut vokan tame mesen pen thokjir longlo pusi kurusar atum pen pherangke aphan than pachini. Sot Recho arong asar GB Anand Killing, Dilip Teron, KLAT chunbang, Kehai Terang chunbang Sot Recho arong committee, Sundor Ingti Vice President, Bokajan Municipal Board Chairman atum pen chenglok penang an man kedo kethe keding atum chetongdunsi rongker karkli alir alon pi pen kecho kejun aning cheparong pon. Ariklo, neli men ke Kehai Terang, lasi Hemphu abang ke kepar-i, Mukrang abang keparvi, akan keparvi, pen ke Rasinja abang ta akan keparvi. Lasi neli keklem abang ke la-ansi nanglitum aphan nangli pachini chon, kardom. হয়, আজি ধেন্দাঘাট বজাৰত বজাৰ হৈ যে আজি ৰংকেৰ পূজা পতা হৈছে, ইয়াৰ বিশেষ কিবা বিলাক ক'ব নেকি উদ্দেশ্যবিলাক? উদ্দেশ্যটো এনেকৈ হৈছে, আমি যিটো থান পূজা প্ৰত্যেক বছৰে কৰে, আজিলৈ 6 বছৰ হৈ গৈছে। আমি ধেনদাঘাট বজাৰ হৈ বজাৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা বজাৰ চান্দা বৰঙণি উঠাই পূজা কৰি আমি এই পূজাখন ভাল হৈ আছে। এতিয়াও এই পূজাটো ছাগলী বলিদান দিয়ে আৰু চৰাই দিয়ে ছয়টা আৰু বলিদান ছাগলীও দিয়ে। পূজাটো আমি ভাল। এনে কিমান বছৰ হৈছে আপোনালোকে এই পূজা যে পাতি থকাটো? আজিলৈ প্ৰায় 6 বছৰ হৈ গৈছে। আমাৰ দেউৰী হৈছে তেওঁৰ ৰংপি আৰু সিহঁতে গ্ৰুপ আছে, পূজা, এইটো দেউৰীবিলাকৰ গ্ৰুপ আৰু আমাৰ ফিৰি কামচিং কিছু এই সিহঁতৰ গ্ৰুপৰ পূজাটো সদায় বছৰে কৰি থাকে। হয় খুৰা, আজি পূজাটো কেনেকা হৈছে ক'ব নেকি ইয়াৰ বিশেষ অলপ? পূজা, বিশেষকৈ আমি পূজা লোৱাটো হৈছে আমাৰ এই দেদেঘাট থান ৰংকেৰ বুলি কয়। আৰু এইটো আমালোকে এইটো আমাৰ থান ফাৰু বুলি কয়। থান ফাৰু আৰু সংক্ৰান্তি আৰু ডংকা চিন্থু। বিশেষকৈ আমাৰ এই এৰিয়া হিচাপে বিশেষ আমি এইটো পূজাটো পালন কৰিছে। আমি থান ফাৰু, তাৰমানে 33 কোটি দেৱতা উৎস। আৰু এটা আছে সংক্ৰান্তিটো আমাৰ আছে সংক্ৰান্তি উপস্থিতি আৰু লগতে ডংকা চিন্থু আমাৰ বজাৰ। আমাৰ বজাৰ হ'ল কি কাৰণে আমি ল'বলগীয়া হৈছে, আমাৰ বজাৰ হৈছে ডংকা চিন্থু হৈছে বিভিন্ন